Akari ma gicigo bunge gia South Imenti nimeumiritie gwikira irori ciao kiri barua ya kuromba Rais Ruto kubunja thirikari ya kaunti ya Meru. Bwicite nyuma ya nkucanio kwonekana kuthi na mbere kauntini ya Meru, ona nyuma ya Gavana Kawira Mwangaza kubonokua ni seneti ita ria kairi. Engi ni maugite gutina wirigiro wa ngwataniro kwonekana kauntini ya Meru, na bwega ni thirikari ithirwe ikibunjwa. Saini ino ciucanitue o ringi kiama ithurano na mibaka tayo IEBC itikuruta wira thaa ino. Kiuria gikinene ni kethirwa saini ino ikwithirwa igiocanua cionthe, ikethirwa iri cia kuthii na mbere kana ni cia mana. Mutugi Karega twambiririe na riboti ino. MCA aruga i ngavana uthuki, ngavana akauga ni MCA uthuki. Twi baania bonthe. Ni migambo ya MCA wa kabere wa wandi ya Nkwene Nick Mburugu, na uria ugutongerete bamwe ba akari ba South Imenti kuruguria mubango jwa kojania saini, bakiuga barenda gwikia iromba kiri mutongeria wa mugongo Daktari William Ruto abunjie kaunti ya Meru, bakiuga batikwona thiri kana ngwataniro ya ngavana Kawira Mwangaza na MCAs ba mbunge ya Meru. Bubwijite ntuku inkai nyuma ya ngavana uju kwonokua ni mbunge ya seneti. Nontu ba kuuma seneti, berwa beja bagwatanire, baretire Mombasa, indu aturona ano MCAs. Na turienda ibunjwa, tubaananiria, MCA bete bo? MCA bete bonthe, ti sawasawa? Ibang'ana bagwitikaniria na MCA bete bonthe? Kwou twi tukwamua na tumeamua kenda Meru County karabwe gaithira ina peace. Nontu MCA bagwimpeach ngavana Kawira Mwangaza ria mbere, iria ethirire assembly, ria jairi iria yetire seneti, na ria jathatu iria yetire seneti. Na bakara nthi gwatuika batikwiganua, na bamwikia seneti, na bauga naane, na seneti ekara nthi yona ngavana Kawira atina makosa. MCA bagiire ndege, bagea, beeta Mombasa, bakara biumia biiri, na babanga bakenga ngavana Kawira Mwangaza, bamwingira CEC members, na bakamwingira chief officers, antu 20 na gintu, na batumirite wananchi ba kawaida bauga ibo baikitie mantu jau assembly. Na ngavana Kawira Mwangaza akengerwa CEC members na akengerwa chief officers, uti ngugi iritika, na mwanka thaa iji, inya iria babuiri kwithirwa bamukurukiritie budget ya gwita ngugi supplementary itikumba gwitika, kwou atwitirite micara itiumba kurika. Antu boba ba MCA ibagu incite ndagitari, bakagoma, bakiatha bati ngugine. Kwou mantu jaja jaringanirwa, baugite i lazima ngavana Kawira Mwangaza aane. Nandi akari baa bariuga bojania saini iji cia ng'ana, bagaikiria ngavana Mwangaza, bamurie kubaikira iromba riri kiri mutongeria wa mugongo. Ngavana wetu tawe Kawira Mwangaza atwikirie naria gwa president. Tuge tutina imani na kansara nontu sababu MCA batikwitikiria utwi turutirwa ngugi riria twona mukii umwega ukundia muthini mbi gacuru ka mwiso. Antu ibambiritie kuthurania signatures cia ku dissolve Meru County, na baatwi twi mwananchi wa South Imenti itugwatanirite na ikundi biria biraibangire biauga twambirie kuthurania signature kenda twita kuvunja Meru County. Mbuge kiria nkuromba ngavana wetu Kawira Mwangaza ni aje atwikirie signature ici gi president, nontu nowe wina rutha rwa kugita atia? Rwa gutwikiria cio. Wona twasaina kura 78,000, 10% ya kura cietu ya kura 780,000. Kwou wona twasaina, president atina bwa kuthithia, ikuthura commission ewe na iuge ikubunja assembly, baane mieri 3 kwithe gutina muntu, kura icokerwe, tunenkerwe ngavana, na tunenkerwe MCA bangi, na baria baane. Bwigwitikiria u? Kuruki ni baugite na bainyiria guti njara ya ngavana Mwangaza irikiri kiri ngugi iji bambiritie ya kucwa saini iji. Process iti ya ngavana Kawira Mwangaza. Process ii ni ya mwananchi. Na civil society bai here to help the mwananchi. Antu bau bakuuga i mama kuthithia process ii, let me tell you, It is not Kawira Mwangaza doing this project. Na muthiene, bamwe ba atongeria bakiuria bojania saini, bagaikia ku nontu guti na utongeria bwa nkiama ya IEBC, macokio jao. Propaganda cikathiuruka ikiuga, "IEBC itio." IEBC iti iri in place nontu kethira commissioners baikui bakurita ngugi, ira muntu akiurutio ni chairman. Na chairman yake akwithwa ati jaku IEBC itikurita ngugi. Riu untu bwa gitumi kiu nio tukuuga antu betu bugekirwa ugua. Ni antu baba bakuthiuruka batwikira ugua, bakuma batwikira ugua, batwithira mantu jamai mono, batwikira irumbia bitana gwetwa ni Mumiru na kanyua kawe, na nari bacokete nandi kwambia gutwikira propaganda cia ba IEBC. Kuma taunine ya Nkubu gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.